Salazar DCGB. Mga tugang imbitado po kan gobyerno probinsyal kan Albay ang publiko na magpartisipar sa presentasyon kan first 100 day celebration kan gobyerno probinsyal sa irarom kan pamamayo ni Albay Governor Noel Rosal. Basado sa informasyon gigibuhon ang programa sa Oktubre 27 ngunya na taon. Alauna nin hapon kung saan pwede ining mahiling nin live sa Albay PIO Facebook page ang first 100 day celebration traditional na pigigibok kan mga local chief executives kan lamang lokal na gobyerno tanganing i-report ang mga constituentes kung ano ang sendang mga naging akumplesimiento sa laog kanasabing dorasyon asin magtukaw sa pwesto. Pinaglaoman pong atin diran ini kan mga lokal na opisyal kan LGU asin mga pamayo kan departamento de gobyerno sa probinsya. Mientras tanto, mga empleyados asin naglalaog sa LGU Libon, pus obligado na magamit nin face mask. Jimmy, nasalita sa report. Rekomendasyon kan Rural Health Unit ang pinasihan ni Libon Mayor Mark Gregor Saison sa kunata nagpaluwas siya nin direktiba sa mga nagalaog sa munisipyo. Orog na mga empleyados na sa liwat magsulog gumagamit nin face mask. Base sa record kan Rural Health Unit naglalangkaw ang influenza virus kung kaya para mamitigar ang paglakop kay ni kay puan face mask asin ibalik ang dating gawi kay ito sa mga protocol sa COVID na dapat permi maghugas kamot asin magamit alcohol. Sa pagpasyar kan DCGB News sa Libon kaso hapon na notaran na talagang balik face mask ang mga empleyados magin mga naglalaog iyo ang naggagamit na naman ni na face mask maging ang tagapagbaritang ini nagbalon face mask sa paglaog sa Libon LGU. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Mientras tanto, mga tugang sa iba pa niya tong mga istorya ngunya na pag-aaga, nasa linyaman si Karen Ala sa dagdag na report. May inisyal na preparasyon naman ang diocese kan legacy sa mga parokyano kan kada simbahan na sakop kan diocese kung in kaso yugyugunin makusog na linog ang probinsya kan Albay. Sa napag-araman kan DCGB News, makikisumaro digdi ang inkargado kan APSEMO na si Roderick Mendoza bilang sa mga magiging tagapagtaram kaining disaster preparedness and emergency response sa linog kung saan objeto kaining i-maximize ang kapasidad kan mga parokyano asin kan simbahan katoliko sa nasabing kalamidad bilang sa mga pigkukonsiderar na may vulnerable infrastruktura. Sigun kay Mendoza, marahay na inisyatibo ni kan simbahan sa pagsabing kung tutuson ang kadaklan ng mga simbahan iyuan talagang dekada asin siglo ng nakatindog ang istruktura bagay na daing kasiguruhan kung talagang matibay pa ini kontra sa makusog na linog. Kung kaya ipik-inisyar ini, tanganing antisipado kan mga parokyano ang kalamidad asin may purman na plano sa pag-inibakor paluwas kan imbahan kung in kasi tumama ini. Papartisipalan ini at siya na alas 10 ng pagkaaga kan mga Parish Pastoral Council, Parish Commission on Concerns, asin Commission on Temporalities kan mga parokya. Kanan ala, DCGB News. Iba pa niya itong mga bareta, mga tugang sa lado lokal, earthquake drill sa mga establishmento sa Daraga Albay, pinagpupunan na kan Daraga MDRRMO. Joshua Bino sa detalye. Tanganing mapraktis kung ano ang dapat asin tamang gibuhon sa oras ni na kalamidad siring na ang linog pinagpuna na kan Daraga Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office o kaya MDRRMO na pinamamayuhan ni Engineer Dean Dineros ang pagkondusir ninda ng mga earthquake drill sa manlaylaing ng mga establishmento sa Daraga Albay. Kung matatandaan, sinubo ni Mayor Vic Perete ang nasabi ng opisina na magdisenyo ng mga drill para sa mga Daragenyo sa manlaylaing ng mga opisina as in establishmento tanganin ng aram kan na publiko, aram kan lambang Daragenyo kung ano ang gigibuhon oras at hindi man pigahagad pagkikunin linog tigis sa tuyang area. Sa nakaading aldaw, pinunanay ng gibuhon sa Daraga Doctors
Hospital o kaya DDH yan sa barangay Banyag sa munisipyo kan Daraga Albay. Kung tayo nasa poco mas o menos 65 mga empleyado, poco mas o menos 65 mga empleyado ka nasabing ospital ang nagpartisipar sa nasabi ng earthquake drill kung sa Indang Ginibo ang tamang mga lakdang sa pagprotektar sa sandang sadiri siring man sa mga pasyente atin man proseso kan evacuation tangan ng masigurar na organisado ang direksyon sa pagluwas kan mga tao sa nasabi ng ospital. Na earthquake drill parte kan disaster preparedness program kan lokal na gobyerno asin na apuera de sa Daraga Doctors Hospital paglilibot ang siring kaning aktibidad sa iba pang mga establishmento digdi sa Daraga Albay. Dagdag na bareta, Joshua Bino. Mientras tanto, yakap karaban gigibuhon ngunyan sa Tabaco City. Detalye kan bareta hali kay Jomar Bien. Ginatos na mga taga-tabakon piglalauman na masisirbihan ngunyan kan yakap karaban kan PhilHealth. Inihulit ang ngunyan daw naka-schedule na gibuhon ini digdi sa Tabaco City Health Unit sa irarom kan PhilHealth yakap karaban na napupunan alas 8 ang pagkaga ang mga taga-tabako miyembro man ibako kan PhilHealth iyon matatawanin serbisyo arog kan pag-check kan sa indang blood sugar, cholesterol, uric acid, asin iba pa magkakaigwaman o kasabay man sa aktibidad ang libreng medical consultation, pati naman mga bulong asin ang PhilHealth on-site registration. Piga-abisuan sana sa mga daipa miyembro kan PhilHealth na gusto mag-avail kan yakap program o PhilHealth yakap caravan na daron sana sa indang birth certificate o ID tangani na singda iyuan na mairehistro sa PhilHealth. Yan ang report, Jomar Bian, DCGV. 6:20 na, oras sa Pilipinas. Iba pang mga bareta, masunod. Makalipas lang po kan mga patalastas. GB News Express. News Express. GB News Express. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na! Ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang ng mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI courses offered: junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Attention! Attention! Mga parantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na!
Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindong gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DZGB Radio. Ang programang mahatod ng mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan ng inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan ngaming maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Mag-iribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 ng pagkaaga, magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin baretang agraryo. Yolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Webes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat kabiling paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat kabiling paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o
ACES ay authorized service center din ng ASUS, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio Building, Gogon Sirangan, Pirac Catanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa ACES. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/albaycomputer. GB News Express. GB News Express. Padagos kita ngunyan mga tugang sa mga darakulang bareta sa lado nasyonal, inabisuelto po kan Sandigan Bayan Special 3rd Division sa 15 kaso nin Graf, sinda Chief Presidential Legal Counsel Juan Ponce Enrile, dating Chief of Staff Jessica Gigi Reyes, asin ang negosyanteng si Janet Lim Napoles. May kinaraman ini sa pigasabing sarala na paggamit kan 172 million pesos gikan sa Priority Development Assistance Fund o PDAF o pork barrel ni Enrile kan siya senador pa. Sa desisyon na pinanginutan ni Justice Ronald Moreno, ipinahayag kan korte na nagpalyar ang prosekusyon na patunayan ang pagkakasala kan mga akusado beyond reasonable doubt. Wala manin pigpataw na civil liability o multa sa mga inabsuelto, kaibahan si Jose Antonio Evangelista II na dating Deputy Chief of Staff ni Enrile. Dahil ang digdi, hinali man kan korte ang gabos na whole departure orders kontra sa mga akusado. Ang promulgasyon ginibo kasudma Agosto 24 kung sain nagatindir online gikan sa iyang hospital bed si Enrile. Sa online man si Napoles, mantang personal na naghampang sa korte si Reyes. Daing influensaan Malacanang sa pagkakabsulto kina dating Senate President asin ngunyan Chief Presidential Legal Counsel Juan Ponce Enrile sa 15 counts na kaso nin may kinaraman sa pork barrel scam. Sinabi ni Palace Press Officer Attorney Claire Castro na igwang separadong puder ang korte asin inipig respeto kan Malacanang. Sinabi niyang nagpahayag na ang korte kaya dapat sanang irespetohon ini asin itaong desisyon kay Enrile pati na iba pang mga akusado aron in the Jane Lim Napoles asin dating Chief of Staff ni Enrile na si Gigi Reyes dahil man pwedeng maka-influensya sa korte ang Malacanang dahil sa separation of powers. Inang dahilan kung kaya gusto ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na kaipuhanin makusog na ebidensya kapag nasangatin asunto sa korte tanganing masigurong matindog ang kaso asin ay magresulta sa baliwala o pagbaliwala asin maiwasan ang pagdududa kan mga kan publiko. Sinabi ni Castro na maski diit na pagkakasala sana sa isangat na kaso lalo na pagkriminal, siguradong mababaliwala ang gabos na paghinguha asin sakripisyo kan gobyerno kapag ini na ibasura asin absuelto ang mga akusado. Dagdag mga tugang na mga bareta sa lado nasyonal. Day apektado nin pangraot asin padagos ang serbisyo ni Senador Bongo kasabay sa maati na politika asin ning basyan na alegasyon. Padagos daw ang trabaho kan Senate Committee on Health Vice Chairman Senador Bongo alagad kanini magduman sa paaginin sarong barangay sa Pasay City kanang minagingal daw para aramon ang kamugtakan kan mga nasuluan duman. Kasabay ang sa iyang malasakit team naghatod nindiit na tabang ang senador. Dagdag pa niya na sukang-sukana ang mga publiko sa politika asin korupsyon sa banawaan. Tinawanin doon kan senador na naipit ang mga Pilipino na mapanimbag ang mastermind sa kontrobersiya sa flood control project dahil gusto daw kan sa mga kan publiko asin kan Pilipino na magtrabaho asin magserbisyo ang mga nasa gobyerno. Samantala o mientras tanto padagos man na inapod na recycled ang mga inot ng sahot sa iya. Mantang siniguro ni Senador Bongo na dahil niya sasayangon ang anong manatiwalang itanaw sa iya kan mga Pilipino. Dai iluluwas kan Independent Commission for Infrastructure ICI ang publiko o sa publiko
and recordings kan sa indang nainot na pagdangog may kinaaraman sa anomalya sa flood control project sigon sa chairperson kaining si Andres Reyes. Sa press conference sinabi ni Reyes na padagos pan sa indang nangangalap nin mga ebidensya kaya day pa pwedeng ihiras sa publiko ang mga ini. Magigiramduman na kan Oktubre 22 i-anunsyo kang ICI na ila-live stream na ninda ang sa indang pagdangog tanganing magmamantinir ang transparency sa investigasyon. Siring man piglinaw ni Reyes na pigibilog pa sa naninda ang tamang proseso asin patakaran bago ini maipautob. Siniguro mga tugang kan Malacanang nahandaan gobyerno sa anuman na pagbalo na patalsikon sa pwesto si Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa tahaw kan mga naglalakop na report may kinaraman sa pigaplanong kudeta o destabilisasyon kontra sa gobyerno. Sigon kay Presidential Communication Office o PCO asin Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro na nagkahanda ang gobyerno na hampangon ng anong manalakdan may kamabutan na ribukon ang katarangkiluhan asin seguridad kang nasyon. Siniguro man kan Malacanang na nakhanda ang mga magkanigong ahensya para sigurohon na ang estabilidad kan gobyerno asin deng rason para mahadit ang publiko. Nangapudan man ang opisyal sa namanwaan na day magpalanse sa mga nagpapalakop nin salang informasyon asin iberipikar ngo ng bareta bago magtubod o maghiras kaini sa social media. Ang pahayag ni Castro reaksyon sa mga nagluluwas na espekulasyon na posibleng mautro sa Pilipinas ang sitwasyon na nangyari sa Myanmar kung saan nagkaigwan ng kodeta kontra sa gobyerno. Tinawanin doon kan palasyo na estable ang administrasyon ni Marcos asin mantinidong nakasentro ini sa pagpapadagos kan programa para sa katulinungan, kauswagan asin pagiging makusog kang nasyon. Ibinulgar po ni Ombudsman Jesus Crispin Boyeng Rimolya na nanginot si dating Ako Bicol Representative Saldico asin nagkapera mga kongresista sa primerong batch nin flood control cases na isasangat sa Sandigan Bayan sa Nobyembre. Sigon kay Rimolya, dakol ang pagtubod na kaibahan ini sa primerong batch kang kaso, dakol ang napangaranan na kongresista na nasa listahan man ang nasangatanin kaso. Siko pigimbuelto kan dating District Assistant District Engineer na nagtestigo sa budget insertion kan 35 billion pesos sa taon 2022-2025 siring man ang anomalya sa flood control project sa Bulacan. Handa mga tugang ang Filipinas bilang masunod na chairperson o chairman kan Association of Southeast Asian Nations o ASEAN para sa formal na turnover kan chairmanship kaini kan sa 47th ASEAN Summit hali sa Malaysia sa Oktubre 28. Sigon kay DFA spokesperson Assistant Secretary Angelita Escaluna, nagagamiton kang nasyon ang pagkakataon na ini para ipahiling kung paano pamayuhan kan Pilipinas ang rehiyon. Matutok ang nasyon sa pagpapakusog kang katuninungan asin seguridad, maritime cooperation, economic integration asin community building efforts, pati naman ang pagsimbag sa climate change asin geopolitical tensions. Kaibahan sa mga kamabutan kan chairmanship kan Pilipinas ang pagbukas ng mas dakol na oportunidad para sa MSME sa irarom kang ASEAN-China Free Trade Area 3.0 asin pagpapakusog kan Code of Conduct sa South China Sea para mamantinir ang katrangkiluhan sa rehiyon. Pinagkukonsideran man kan DFA na simbolo ini nin tiwala kan mga kataraning na nasyon sa pamayo ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Bantang padagos ang koordinasyon kan Pilipinas sa iba pang miyembro kang ASEAN para sa aregladong implementasyon kang programa asin proyekto kang asosasyon. Bareta sa luwas kan Pilipinas, makalipas po kay ni GB News Express. GB News Express. Sumali at manalo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Hanapin ang promo code sa loob ng sachet ng Jim's Coffee Mix at sa takip ng lata ng Mega Sardines at isend sa Facebook page ng Mega Sardines. Mega ang papremyo, worth 50 million pesos ang ipamimigay. May Gcash araw-araw, 5 winners of Toyota Race at 5 winners ng 1 million pesos. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga kamega? Sali na at baka kayo na ang isa sa mga magiging milyonaryo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Per DOH FDAC FRR Promo Permit Number 1573 Series of 2024.
Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, New Aleco, Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City, Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital, Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga, Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City, Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piudaran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong para omang benepisyaryo. Magiribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin baretang agraryo. GB News Express GB News Express. Panagos kita ngunyan mga tugang sa mga bareta, inanunsyo po ni US Defense Secretary Pete Hegseth ang pagkonduktan giraray nindanin panibagong airstrike sa sarong bangkay na may kargang illegal na droga sa Caribbean Sea. Minidbid ni Hegseth ang grupo bilang Tren de Aruga Criminal Organization. Nagadan sa nasabing airstrike ang anom na lalaki, narco-terrorist na lunad ka nasabing lunadang pandagat. Ini ang pang-walong military operations kang Estados Unidos laban sa mga nagdadala ng illegal na droga sa kadagatan kan Amerika. Mientras na sa pinagkukonsiderar ni US President Donald Trump na ang airstrike sa indang pigibo sarong paagi para dagos nang makurtar ang drug trafficking. Business News. Mga tugang inabisuhan po kan Department of Energy ang mga motorista na magpreparar sa panibagong pag-itaas kang presyo ng produktong petrolyo sa masunod na semana. Sigon sa monitoring kang DOE, posibleng magkaigwan ng 30 sentimos na aumento sa kada litro ng gasolina, mantang 80 sentimos ang oil price increase sa kada litro kan diesel asin kerosene. Sinabi ni DOE Oil Industry Management Bureau Assistant Director Rodela Romero, nang dahilan kang panibagong aumento sa presyo kan petrolyo, yung pagitaas kan refinery demand kan Estados Unidos na naging kausa kan pagbaba kan inventaryo kan krudo. Kaibahan man din diyan pag inanunsyo kan US in sanction sa mga oil companies kan Russia. Health News, kasabay si News Director Mar de la Cruz, hali sa Newsbase, kan DCGB, may kinaraman sa pangapunan sa publiko na protehiradan sa diri, asin mahal sa buhay kontra sa polio. Good morning, Paring Mar. Good morning, BP. Stay informed and protect yourself and loved ones kontra polio. Inan makusog na abiso ka mga eksperto. Then ang sinabi ng virus, pwedeng lumahog sa nervous system, asin magkausa ng paralysis, sa laog sa nanin nagkabirang oras. Sinabi ka mga health experts sa World Health Organization o WHO, dapat tandaan na sa sa 200 na kaso at may resulta sa irreversible paralysis partikular sa tabay o legs. Alagad sigon sa WHO, pasalamat kita dahil may bakuna kontra polio, sinapatunayan na epektibo ini. Ang mga sintomas lang na polio ay ang mga minasunod, kalintura o fever, pagkulog ng muscles, kawaran ng ganang kumaon, generalmente buko komportable, malanit na pagmati sa takyat o arms asin bitis o kaya tabay, asin pagkaparalisar o panluyakan takyag asin tabay o pareho. Dinawan nito ang mga eksperto sa salud na ang pagkurtar sa polio bakusan ang kamautan o goal kundi sarong promisa sa mga kakian sa inmansinda sa mundo. Health News from Newsbase, Mardela, Dainiba.
Thank you paring Mar. Mientras tanto, si Melvin Almuela ang may dara kang istorya may kinaraman po sa kamugtakan kan panahon. Diyos marhay na pagkaal daw po sa imo, Sir Henry Maceda, sa mga taga-DCGB, asin sa gabos na taga-pakinig, asin taga-subaybay kan DCGB. Sa ngayon na pet sa October 25, 2025, saldo ning Sabado ning pagkaaga. Ininang sa tuyang legal update sa kamugtakan kang sa tuyang panahon. Intertropical Convergence Zone o ITCC ang nakapekto sa Palawan, Visayas sa Mindanao. Mantang shear line naman ang nakapekto sa pinakaporong parte kang norte kang Luzon. Digdis sa Bikulan, magiging bahagyang mapanganuron sagkod mapanganuron na kalangitan na may mga pulo-pulo mga paguran o pagkikilat at pagdagoldol. Dudot kang easterlies. Ang parosay maluya sagkod moderato na hali sa sirangan ng mamamatian. Ang mga baybaying dagat asin kadagatan kang Kabikulan magiging banayad sagkod sa moderato ang pag-ukol. Temperatura pigalaumang poon 25 sagkod 32 grado sentigrado. Asin ang daw ay nagsira ka sa bagong alas 5:37 ng pagkaaga. Asin masulnop at yan na alas 5:21 ng pagkahapon. Ini si Melvin Almuela reporting live haliditi sa DOST Pag-asa Ligaspi. Mga tugang iyang pangkabilugan kan mga darakulang bareta sa GB News Express. Sinurat News Director Mar de la Cruz, Nicole Ann Gloriani, asin Angel kaya Jenny Baliaran. Report kan Mega Force Patrol hali po dyan sa luwas. Ini ang GB News Express. GB, garantisadong bareta. GB News Express. GB News Express. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Mag-iribahan kita alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin paretang agraryo. Naku, tumataas na naman ang kaso ng dengue sa bansa. Halina't mag 4S kontra dengue. Sirain at linisin ang maaaring bahayan ng kitikite. Sarili ay protektahan labas sa kagat ng lamok. Sumangguni agad sa pagamutan kapag may sintomas ng dengue tulad ng lagnat, pagpapantal at pananakit ng katawan at kalamnan. Sumuporta sa fogging o spraying kapag may banta ng outbreak. Maging maagap at maging sigurado dahil bawat buhay ay mahalaga. Isang paalala mula sa DOH Bicol Center for Health Development. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Inihahatod sa ilo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tung hinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa ino kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Abangan
Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataonin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsos nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaying na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Mag-iribahan kita alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin paretang agraryo. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan asin dagdag na konbinyensya sa Saindo Gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Baretang kulalap nit! Yes, yo. Sandali lang. Ang mga helang kangatay, arog po kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis, asin cirrhosis, mga helang nadara kan sobrang pag-inom. Nilala ko pagkaon po nintaba. Tapos ang kaugmahan kunday magbabago. Tanganing magmangatay, kay pan po nasabayan ng protection Liver Aid. Liver Aid Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule para po salud asin protection kangatay. Ini po may Silimarin na halis herb natural kaya ligtas. Ang Silimarin kang Liver Aid, sarap pong antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon. Sarado na pag-inom kang Liver Aid, pwedeng mapugulan o pwedeng mabawasan ang danyo sa atay. Nakakapugol man ang pagpugol sa pagubag kayan. May bisyo man wala, mahilig man uminom o dai, mas maray na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule Oral daw. Para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya mga liver lovers, mag-Liver Aid na. Para po sa baskog na atay, ang Liver Aid Silimarin Capsule mabakal sa mga butika nationwide. Ukudadaw nindo. Kudadaw nindo! Ukudadaw nindo. Kudadaw nindo! Sisay daw ini. Nasaro na tabing barangay official, kunain da guminurang sa trabaho sa kalugon nagdinurat. Nailing mo na. Dapat palangkan, pumpa sa pagpuon mo, dinurat ka na dyan yun. Teka problema. Joshua, good morning! Oh, Good morning, Dite. good morning! Good morning sa mga paratabay. Dapat palan, sa puon pa sa nabag, dinurat ka na hanggang gumurang ka. Huwag nang magpaligoy-ligoy. O, pag gumurang ka, saka medyo mo na kaya, pumundo ka na, kasupong na. Ano nangyari, Digdi? Happy birthday, giraray mo na Dite. Kay- Kay Kuya Buddy Encinas. Baden Sinas. Kuda, happy birthday kay Inigo Kendricks Arcayo. Puro yung nilalaki, Puro boys. Sa paminsan may nagigrit ki, ano mo na baga? Bibong tagang ki alias. Happy birthday mga busing. Happy birthday. Alright. Alias Buddy, ito palang baby. Alias Buddy. Ito palang baby. Baby Ano nga baby? Happy birthday. Ano yung naging makamalis siya nga si Kwan? Ngaranan takang iharog gani. Basta nga, pag nanagug mo yan, eka na ito. Okay nga babe.
Ayun na. Okay, ano nangyari? Ay, June, yung sa doktor kong bisita, patukawan na muna tabi dyan. Asama yun kayo mo. Good, Joshua. Say daw ini No, ha? na barangay opisyal. Yan, okay. Kung Oo. kasuarin ngayang guminorang nasiservisyo, Oo. saka palagod naglawas ang kaduratan. Nailing mo. Yan. Kung na yung sa paguran, sa magdinurat, Nanda na. dapat ang pagdinurat ko na, duro-diretso. Pag dahil na kaya, saka ka na pumundo. Correct. Bako na paggurang mo, saka ka nagigibo ka na. Baka may mag-text naman to. Lang may mag-text na. Kung kasuarin dahil na kaya. So, kaya pa. Oo. Pero maski sa ensala yan. Di ba ka? Maski no adres, dahil pwede ka yan. Dahil pwede yan. Okay? Ngunyan. Magi mo nga yan ang kalukuhan sa buhay. Oho. Dahil palagod kaya ginibo, kan medyo akin pa na makusog-kusog pa. Ngunyan kaya ite. Oho. Nata. May nakakahiling. Oho. Permi naman, may nagsusundo kay opisyal sa Lawaskan Barangay. May nagsusundo sa iya? Oho, Sa Luwaskan Barangay? correct. Barangay Hall? O sa Luwaskan Barangay mismo? Boundary? Ha? Barangay Hall. Barangay Hall? Di nahiling ito kan mga tami nagsundo sa iya? Oo. Ano? Ando na ko, ang auto tinted yan. Dahil man naka-auto. Ano? Lakaw ka na? Ay, makusugo ng buot. Grabing kusog kibuot. At payong sa nangdara. Dahil ko kaya yan, ah. Dahil ko kaya yan, ah. Ika kaya mo, an? Dahil ko kaya. Maski sa pag-ibukan, dahil ko kaya. Dapat lang. Nagdadangog na. Iyo. Angkan. Ano? Buong angkan. Oral daw. Oral daw. Okay. Ngunyan. Pero Motora. Pero ngaya. Pero iba man ang lagtim ni opisyal. Oho. Sabi kan nagkakahiling. Oo. Ang nagsusundo pa lang niya kay opisyal, kapareho niyang rasa. Ay, nako. Si opisyal. Nako. Si opisyal, maedad ng girl. Oho. Ang parasundo, girl man, kapareho niya. Aday pagparadudahan yan. Tama ka, friend. Aday magparadudahan. Baka barkada man sana. Baka friend. Iba na talaga ngayon ang panahon mo niyan. Ngayon, rirason sana. Masayang ka, sundo ko nga si friend. Pagkasakat, kumusta, friend? Oh, I love you, friend. Saan tayo? Bala ka. Saan niya kita, friend? Natangaya. Ako ang driver. Ikaw mag-ang driver. Bahala ka na. Di ba ka? Diba? Saan mo ako darahon? Ako ba yan, driver? Naghapot mo. Pwede nga ika ang driver. Ika na kaya second direction. Ayun na. Ungon yan. Iba na ngaya talaga ang panahon nyo niyan. Oo. Baka kikig ngayon minsan ang mga pagbabago. Oho. Ano sanado ngaya ang sabihon? Kan agom. Oho. Ni opisyal. Kaya palang ngaya dahil ko na nahihiling na magkaiba buda kan agom. Sa may iba na pala na nagpapaligaya kay opisyal. Okay. Very sweet, daaman pati bibi ang duwang ini. Kung bako magkaakboy, magka-holding hand. Dahil padatapos ang sesyon, pero ama yung terming nag-aabang sa luwas, ang parasundo na ini. Ang pagluwas ni opisyal, sabay na anduwa, nag-iibaan kung saan. Minsan lakaw, minsan tricycle. Ando na ko, friend talaga yan. Friend ando na ko. Friend talaga. Usually, pag nagmotor-motor, friend yan eh. Boda, nag-tricycle, friend yan sa lingko, Joshua. Friend ang pabistaw. Friend ang pabistaw. Boda. Kaya medyo... Kaya palang minsan, tricycle na mo nang ito, masunod na sa nakaw. Luwan ka nga sa datuan nga ta, sundot ka na. Grabe
ka naman ngaya. Grabe ka ngaya. Papalakawon mo ako pa siring duman. Mag-tricycle ka. Taara mo na ngaya. Pati kayo nag-uran? Bata nga nag-uuran nga. Papasipunon mo ako. Grabe ka ngaya. Mag-tricycle ka. Awinda. Sigon sa kulalapit. Kung kasaring ngaya, nag-iridad, iyo man sa pagtiristing ki iba. Sa bagay, pagkamuot niya talaga, minaabot, saray mo piglalao man na paagi. Pag tinamaan ngayaan sarong tawo, masunod sa masunod. Tama man. Paske sa kapareho niyang babaknet. Okay. Oha! Ay, ano? Pasiguro. Paano kaya? Minsan, ang mga ba, Bulgaro naman, paano? Yung May na-discreet sa ng hero. Diba? Pero minsan, dapat one fly sana pirme. Ay, na. One fly goodbye. May nag-text. Sabi niya, kaya pala. Okay. Okay. Isend mo lang sa kuya ito. Bicycle plate. Okay. Oha! Yes. Joshua, goodbye. Thank you, Joshua, sa istorya. Hali dyan sa luwa. Pangyayari sa Maoraro. Ano ba yan? Si Henry Relax, boy. ang lalaking hindi inuumaga. Your partner in the morning. Sige, oy, alas 7 na po ni naaga. Mga tugang maparam na ako. Bareta alas 7 na. Tabi. O abangan tod 7:30 sa moyang topic tungkol sa vape. Yan. Sa mga para sup-sup tabi dyan ki vape. Tabi. Sunyos mi kan sarong simana. Kasapon ito pa ring Mar. Na nahaadit ang mga taga-department, ang taga-WHO. Tang vaping da tabi saro sa masunod na posibleng addiction sa kinaban. So WHO may patanid na pagdada na pundo yan, baka da mga tugang sa rin sa dagdag na addiction kan mga tao sa kinaban, lalo na kung ang aki teenager pa nagagaramit kaya. Gapo kita kan resource person, natabon si Doc. Dr. Mark Villanueva, diplomate po sa PPS, member kan Pediatric Society of the Philippines Bicol Chapter. Tapos matindi sa tuyang bisita. Nag-eskwela po sa Our Lady of Fatima University. May residence po siya sa Bicol Regional Hospital and Medical Center. Affiliated po sa AGO, Josefina Belmonte Duran, Albay Provincial Hospital. Yan. Nego siyang clinic dyan sa Puriculture. Buda sa Albay Puriculture and Birthing Center sa Barangay 3Ms, Barrio Legazpi City. Igaman siyang clinic dyan sa Muñoz Family Clinic sa Barangay 3, Poblacion, Camaligalbay. Mamaya, pag-uusapan natin mga tugang ang mga dangers of vaping. Yan ang pag-irestoryahan tatabi. Kaya, di kaya masyadong regulated pa kang gobyerno. Pero, anon mga dara, mga tugang na problema kang vaping, kung maadi ka kaiyan, sabi kang mga eksperto, pag i-discuss mi po ni Dr. Mark Villanueva. Salamat kan sa nung pagantabay. Ini pang lalaking hindi inuumaga. Babalik po ako 7:30 hanggang 8:30 sa programang Radyo Klinika. Goodbye. Mabuhay. God is good all the time. Baby, I will hurt you never. We started in this one. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod